Namwebwe mwari mwibereye mu masite, murashobora kuvuga muti: "Burya ikitwishe twebwe mu gace c'umwenga musitaneri mwaye kimubariye." Abenshi muri mwebwe mufise ubwoba bw'aho mwoshikira kubera hatubatse, sivyo? Ivyo ndabizi, musitanteri arabizi nawe nyene. Ico rero nagira ndababwire kigira kiba umwitwarariko ukomeye mu migabo n'imigambi tugira dutahe gukorerako, kuko urumva nta muntu yovuga ko atekaniwe ataba mw'itongo ryiwe. Erega uba mw'itongo ry'iwawe niyo hagize mu Rushana murabizi, jewe kubera nikuririye nanje nibereye Nyarucari, kubera nakuze ndi Nyarucari, ndabizi ingene hashobora kugwa imvura gushika unanirwa kuja gusoroma hariya, ukikora ku gatoki kari munsi y'urugo ngaha. Nuvuga yuko iyo uri muri site uragoga ukavuga uti: "None shikayo gute hamwe hari ka gatoki?" None yose amagorwa. Nico gituma ico kibazo twebwe twaragifashe nka nkama muri porogaramu, nuko abantu bose badashoboye kuyubaka, kuko ntuzota uta mu gahinga, dutegereza gufasha ibishoboka byose kugira ngo uronke akazu ushike utahamwo, nawe nubasi uronke amabati. Ivyo vyonatuma uronse amabati, ahandi tubikora mu bikorwa rusange, ntacyo tugafashanya ku mutumba ku mutumba, twese tuvuze tuti turi umwe, tugaca twubaka, nta ngorane nk'ico. Ntimugigire umwitwarariko, nico tuzoherako kugira ngo abashaka kwitahira bashikira mu kazu katava bashikire mu kazu katava. Aho rero uca ubona ubundi naciye avuga ngo natwe none ngo twari dusanzwe tubayo, ngo tuba muri nyakatsi, ngo tubaho gute? Yesu yavuze ati: "Iyo intama imwe yazimiye uraheba zijya 99 ukaja kugarura iyo imaze kuza, ukagira umunsi mukuru hamwe nayo." Ni kurya nyene nanjye ndababwira nti: mwebwe muri ayo magorwa tubanza gufasha mwebwe, hanyuma abindi tugaca tubandanya, kuko navyo nyene biri muri porogaramu. Uburaro bwiza biri muri porogaramu, uburaro bwiza birimwo kuri bose. Muga murumva yuko mwebwe mukigorewe mu gahinga. Kandi rero ikindi nacyo ndababwira, hagiye ushaka ko umuntu mubana mu buntu mufashanya, banza wigirewe. Nk'ubu uri mu mihana niyiyumvire ingorane uri muri site afise, abanza aziyumvire we nyine, avuga ati: "Mbese nk'ubu jewe iyo mba we mba niyumvira gute?" Emwe, nta mutima mwiza wogira. Je nivyo muravuga n'umworo ntashobora kugira umutima mwiza. Aboro nabo nyene tuze turabafasha, abasha kugira bagire umutima mwiza, tuze turafashanya twese muri porogaramu. Rero ico ntimwirirwe muranakibaza, ico twamaze kugishiramwo. Aho bidashoboka hose tugira ibigwati, duca tugira ibigwati abantu bose. Mugabo ntidusubire kuvuga ngo none wovuga amahoro gute mu mitima y'abantu amahoro atariyo? Reka dutegereza kurondera amahoro mu mitima y'abantu, tukumva yuko dutekaniwe. Ni ukuvuga iyo hari indongozi nziza nizo zituma ayo mahoro abaho. Ico ntimwirirwe murakibaza cyane, kuko twaramaze kucitaho. Hasigaye ko tuzoca twicara hamwe turabe ingene kija mu ngiro. Nk'ubu ntabona kwashi ndumva ko nezerewe, ndashaka kubona Abarundi bose bambaye uduhuzu tumeshe, bambaye uturato. Je nta kintu kimbabaza umuntu atambaye ikirato. Ico kintu rero jewe mu bimenyetso by'umukene ikirato kirimo. Nawe uba wambaye gute, nawe uba mu nzu y'ibati ugenda miguru wazi, je sinemera yuko wewe udakenye. Ubukenye igicerekana umuntu nyene, baza kubona igihagararo ciwe ahagaze, hanyuma ugira kabiri ugaca uraba hataha. Hariho umugabo twabonye afise inzu y'amabati irimwo n'isima, mugabo atagira akazu ka sugumwe. Twaratangaye, twarumiwe. Utagira akazu ka sugumwe hajya uba uri umworo. Hariho ibintu by'ubuzima rero umuntu atarya, ntiyambare, ntaryame, ntagire akazu ka sugumwe, akanywa amazi y'ibiziba, nta kintu aba arimo. Nico gituma rero mu migambi yihuta twe twihutira imigambi ijanye n'ubuzima bw'abantu, nico ca mbere twihutira. Hanyuma tuze tuje muri vya bindi vy'amadege tubanje kubona ko umuntu yambaye. Mwakoze kugira mutumire n'abandi, mubahe inyigisho kugira bumve muri uwo mugambwe wa CNDD-FDD ko atari umugambwe w'ubwoko, ni umugambwe udacagura amoko. Kandi benshi mu minsi iheze. Barabona ati umuntu afise iciyumviro ati jewe ngiye hajya muri urya mugambwe w'abagumyabanga, kuko baca umugani mu Kirundi ati ugiye kurima ukagenda ukajana n'abantu batarima ngo bakuke baduge ngo bashikane ikivi. Nanje naca mpitamwo kuraba muri barya bantu barima bagakuka, bataguma bicaye ngo amaboko yabo baguma ari abanebwe, ica nkurikira barya barima bagashikana ikivi. Rero mu minsi iheze benshi baravuga yuko ngo muri urya mugambwe ngo ni uw'ubwoko. Eka he bambewe, mwakoze kuba mwatugendeye kugira bumve, umwe wese yiyumvire inkuru y'imvaho ko ari umugambwe udacagura amoko. Kandi icyo twabaye turanabashimira ni uko mwatubwiye yuko ari ukuja mu makoperative. Ayo makoperative benshi ntayo bari bwanajemwo. None rero mwakoze kubera mwashoboye ngaha kugira ngo babumvishe umugambi. Ahubwo ico nashimye, nakengurutse aho abashoboye gushika ngaha. Murabona ko twaje tuva mu masite atandukanye, nk'uko nyakubahwa yashitswe imbere n'abagumyabanga ngo aze atubere umukuru. Kandi noneho turizeye nta nkeka umugambwe CNDD-FDD uza imbere ku isonga, kuko inkona ntiyaruzwa. Rero mugende mubwire n'abarya abantu bari harya muri site, mugende mubabwira inkuru y'imvaho. Jewe rero ikibazo nari mfise si ikindi. Ca mbere coco mbaye gushimira mwebwe mwadushize hamwe n'abandi, wamengo turi nk'ibicibwa. Twebwe muri site Gikomero hageze ibikorwa rusangi, Karamiriza araturarika tukagenda, tukibaza ngo turi abanyagihugu mu bandi. Ariko habaye inama ukahaca ugahagarara, bakakurabira rimwe, bakaca bayinumira, ukaca uvaho umaramara. Ushitse muhira ukumva ngo irya nama twarimwo bariko bandika, bazoza gutora ingurube, bazoza kugira koperative. Ntitwigere tumenya iyo mugambi wabereye. Ikigira kabiri, habaye amatora, ugiye gutora bakakubwira ngo umugambwe wanyu nturatora. Twebwe rero twaryohewe kubona mudutera akamo ngo tuze hano kumwe n'abandi banyagihugu ngo twumve imigabo n'imigambi y'uwo mugambwe. Ni ukuvuga uko mwatubonye siko tungana muri site ya Gikomero. Kimwe gusa, bamwe bavuga ati nitwaja kumviriza iyo nama ntibadutera giranwa tukabura iyo tuja. Twebwe rero twabaye nk'abantu bihevye. Nico gituma rero, nyakubahwa, turagushimiye kandi turanezerewe kuko wadushize mu bantu. Twebwe rero abantu basigaye inyuma byateye ubwoba, dushika tubabwira tuti ni ukuri, ni amahoro, ni amarame, nta ngorane, kaze muri NDD FDD. Ego banyakubahwa, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye. Jewe nshitse ngaha kugira ngo mvuge, ni ukuri ni ibyishimo kandi bivuye ku Mana. Jewe tukoraniye ngaha, ni ukuri ni ibyo kwishima kandi biteye iteka cyane. Jewe nitwa Niyonzima Cecile, mba ngaho ku mutumba wa Butanyerera. Naje mva muri site, je nahungutse mu 2015. Arya amatora aheruka yabaye ariho ntihashika, ariho ntihashika, ariho mba. Tugire CNDD-FDD. Jewe ku iteka nabonye ku mugambwe CNDD-FDD. Byaranteye intege cyane. Muri kijya gihe murazi ko hari hashushe kandi hari hateye ubwoba, ariko ababanyi nahasanze bandavye ryiza, turafatana mu nda, nta bwoba nagira. Barandemesha bakambwira ati: "Niwiryamire, turakubona." Tugire CNDD-FDD. By'ukuri ku mutumba wa Butanyerera hari amahoro atagira uko angana. Nta njyane z'imigambwe zihari, nta kuvangura amoko ahari. Ibikorwa rusange tubikorera hamwe, amashyirahamwe ya koperative turafatanya mu nda cyane. Tugire CNDD-FDD. Jewe iyo ngize ikibazo ari mu ijoro, nkagwara cyangwa nkagwaza umwana, ababanyi tubana nibo bazi ubwa mbere kunjyana kwa muganga, n'umubyeyi wanjye bamutumako bamaze kunshikana ku bitaro. Iryo rero ni iteka ntangere ry'umugambwe CNDD FDD n'iyindi migambwe ikorana hajya ku mutumba wa Butanyerera. Je rero nari mpagurutse mvuga ku kibazo twagiye turahura nacyo tugihunguka. Baratubwiye ati: "Mwebwe ko mugize ubushake mukitahira ku mutumba mwagiye muvako, genda mwubake, mwigore muhige ibinombori mwubake, tuzobaronsa udusakazo." Ariko kugera umwanya n'isaha utwo dusakazo ntibaratuturonsa. Imvura imaze kugwa itugwa mu matwi, twabaye turasakaza uduhubahuba twonyene. Twararindiriye yuko icyo kibazo cy'udusakazo leta yokituvyurira kugira ngo batuturose. Twagumye turindiriye twihanganye. Je nta byinshi nari mpagurutse ngo mvuge. Hagati y'amasite n'imitumba twegeranye tubanye neza, nta kibazo, ntawushikurana n'uwundi, tubanye neza cyane. Rero nimwabona icyo kibazo cyo kunda cy'uko mwoturose utwo dusakazo, ni benshi bamaze guhunguka ku mutumba wa Butanyerera. Ndibaza barashika nk'inzu nka 20. Abo bose dufise ingorane z'uko tworonka udusakazo. Tugire CNDD FDD. Ndabanje gushimira abantu bose bari ngaha. Nanjye mpagurutse nshima mu muryango w'abatwa, kuko bavuze yuko idakumira, natwe tumeze nk'abari mu ikambi. Nibyo, je nagomba gushikiriza ikibazo ikihinya numva afise ntotahana. None ko CNDD-FDD idakumira, tubyara ku buntu, umva twereka kwitora. Mbega none ko mbona na twebwe ije ikibazo kinzanye ngaha gitumye mpaguruka, kandi n'abagabo ngaha barahari, ariko bavuze ati nta kibazo baja gushikiriza. Tije nyakubahwa ko yaje ndibariza: none twoho turabatwa, tubone tumeze nk'abari mu ikambi? Erega natwe dukeneye akazu keza. Urabona tugenda amaguru, bya birato ntacyo tugira, imvura irarira tugwa mu matwi, turara turavigwa, abana bariga. Je mfise abana batanu, mfise umwana ari muri sixième, ntagira ikimufasha, aka uniforme narakabuze gushaka, mbere no mu windwi biza kungora. None je wumva twowe ikibazo cy'abatwa muzokidurosa gute, ko natwe turi bantaho nikora? Mugende mubimenyeje, ikibazo nico fise. Tugire CNDD-FDD. Sinzi kandi ndashimye, ndakengurutse kubona mwadutumyeko, kandi binteye intege kuguma ntiga abanywanyi gusumbya uko narindi, kuko benshi basivye. Kubera iki? Biyumvira ati n'ubundi bazohava badukumira kwa kundi badukumira n'ubwa mbere. Ibyo bintu byaratubabaje rwose, kandi benshi bafise ishavu. Hariho benshi bashaka kuza, mugabo ubunya bavuga ati naho tugenda ni amenyo bitwengera no kwitwengera gusa. Ibyo ndashimye kandi ndakengurutse kubona mwotwita mu masite. Hari ibibazo bigoye mu mitima badashaka guserura, kubera aciye harya akamubwira ati, bakavuga ati dutore, ngo yamwebwe ngo ntimurimo. Ryari bariko baratora, twe twagiye ahantu turakora, bariko batorera ku kinini, turiruka ngo baje kudukuba. Haraje abantu baje kukuba, tubwira ati mwe ntimurimwo. Twarababaye rwose, kuko naciye numva umenga ndi umuntu ndiko ndakumira, kuko jewe mu bisanzwe ndi umuhudukazi, nagiye mu batutsikazi. Kandi ndashima ndahabaye neza. Mugana jewe hariho umwanya ndiko ndabigishiriza ati nimuze mu mugambwe CNDD-FDD, bavuga ati weho nawe uri muri ba bandi bashaka kudukumira. Ibyo je na jewe ntibinyubaka mu mutima, ariko ndashimye rwose rwose, kuko abenegihugu mu masite mubagonore, kuko barashaka kuza bakabura intege, barashaka kuza bakabura intege. Mwanyakubahwa namwe banyagihugu mwese mwakoraniye hano, ndabanje kubashimira cyane kungene mwitanze mugashika hano. Ni ukuri je nanje nisanze mwa bino bintu, natangaye cyane. Tugire CNDD-FDD. Je nanje ndi mushasha muno mugambwe, byari byaranse ko nza kandi nawukunda cyane, nkabona umengo ntivyokunda yuko ndawujamwo, ariko ubu uya ndizera yuko ibyo numviye hano hantu binteye intege cyane. Hama nkabasanzwe nyene imba muri site Gasenyi, benshi twabyifuza ariko byari byaranse ukungene twinjira, tukabona umengo nyene nta kibanza twogira muri bo, kuko n'ibyo kenshi bavugana niyo ubashikiriye kenshi baca babinuma. Ariko ubu uya ndizera yuko ko mwashitse hano mukatubwira aya majambo yuko tugiye guhuza. Hama nagomba ndabasabe mushikire na barya bantu bo ku mitumba basanzwe baturongoye, bamenye kubigishiriza hamwe, babereke yuko ari bamwe, iby'amacakubiri byahavuye. Hama n'ukuri ndabashimiye cyane, mugerageze mubereke yuko ata macakubiri agihari nk'uko bamwe babitubwira, kuko nabyo byaba byiza gusumba. Kandi n'aba nyene bari hano babyumvise, basanzwe bari mu masite atandukanye, ndabasaba yuko ibyo bumviye hano batoca babyibikamo, ariko bobibwira n'abandi kugira ngo nabo baji.